Дишегьлияр, гьуьрметлу чи вахар, рушар, сусар, квез алукьнавай и гатфарин гуьзел югъ, муьжуьд лагьай мартдин сувар мубаракрай. Квез чандин сагъвал хьурай, квез рикӀин шадвал хьурай, квез уьмуьрдин гъил уьмуьрар, бахтар хьурай, я Аллагь. Куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьурай. Къе чна квез са гъвечӀи концертни гьазурнава куь аялри. Килига, аялар, квез шадвал ая, шадвилер Аллагьди гурай гьар са касдиз, шадвал хьурай гьар са касдин хизанда, чи районда, чи вири гьукуматда ва вири амай уьлквейрани. Гила за квез мадни са шад хабар гун. Газетар хкайла, почтальон чаз гьар къуз хкизвайди кагъазар, гила гьар къуз ва ара-ара гьанра. Гагь ам жеда санэпидстанциядай штраф це лугьузвайди, гагь ам жеда пожарный надзордай школа авария хьайи лугьузвайди. Гагь ам жеда маса чкадай хтайди, и сефер хтай кагъазни, заз ахча гьанлай за вуж алатӀа мукьвал килиг тур за туна гьанал. ГьикӀ ятӀа са арадилай за халаз укра физвай тир, вуч чраз килиг кван вуч кагъаз ятӀа. Яни зи лагьана кӀелзава за, язва чи школадиз хьанвайбурухъ Баламетова Тамам Азимдиновна, Сулейман-Стальский район, селение Асаликент. Им гьина хтайди ятӀа лугьун чӀурни генани, къалабулух кваз килигайтӀа, Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Сулейман-Стальский район. Ахъайла къене авазва чаз открытка. Гьадахъ галаз кагъазни. Гьуьрметлу Тамамат Зейнудиновна, рикӀин сидкьидай квез ва куьн кьиле авай коллективда кӀвалахзавай вири дишегьлийриз алукьзавай дишегьлийрин югъ, муьжуьд лагьай мартдин гатфарин гуьзел сувар мубаракрай. Къуй квехъ чандин сагъвал, хизанра бахтар, чи жегьил несилриз дерин чирвилер ва ватанпересвилин тербия гунин карда еке галукьнавай хьурай. Еке гьуьрметривди, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Лап шадарни кагъаз зунни, куьнни Аллагьди шадаррай. Ада квез жемир я абур, гьуьрметлу ксар. Школадин коллективдилай куь рикӀел алачиз хьиз, гьар са кас рикӀел алаз кхьенвай кагъаз тир чӀал зун инанмиш я. Вичин чан сагъ хьурай, чун шадаррай, вичиз уьмуьрда шадвилер хьурай, сагъвал хьуй вичиз, агалкьунар хьурай кӀвалахда ва гьамиша виридазни шадвилер хьурай. Сагърай куьн. Чан рушар, вахар, дидеяр. Дидейри, мурад вуч я гьа дуьньяда, сад лагьай дуьнья ислягь хьуй. Балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Ялаг кас гьамиша экуь цав, чими рагъ хьуй куь балайрин кьилел. Куь рикӀе авай мурадар кьилиз акъатуй. Ислягьвал хьуй дуьньяда. Балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Са гаф квачна ина, са гаф квачна ина Мадинадиз, чӀехи Заз лугьуз кӀанзава, чан хуьруьнвияр. Квез гьамиша чан сагъвал гуй. Куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Куь кӀвалер жедайбур гьамиша шадвилер, хийир кӀвалахар хьуй. ГьикӀ лугьуз, куь кьилелай иесар, куь мукьва-кьилийрикай куь вири сагъ-саламат хьуй. Квез аквардилай таквар бул хьуй, чан балаяр. Куь кьилел дуьнья ислягь хьуй. Мад вуч лугьуда? Хуьруьнвияр, квез муьжуьд лагьай мартдин сувар мубарак хьуй, кӀвалер гьамиша шадвилер хьуй, чан сагъвал гуй. бахтар хьуй, ислягьвал хьуй, берекат бул хьуй, чи балайрикай рикӀиз регьят хьуй, балайрикай рикӀиз регьят хьайи дидеяр кьилиз жедай туш лугьузва. Чун гьамиша жегьилдиз амукьуй, табурукай рикӀиз регьят хьуй. Вахар, рушар, сусар, квез кӀанзава жезвай чи гатфарин муьжуьд лагьай мартдин сувар мубаракрай. Квехъ чан сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай, уьмуьр яргъивал хьурай, куь кӀвале берекатар хьуй, шадвилер, мехъерар хьуй. Амин, я Аллагь, чан, ви чан сагъ хьуй. Аллагьди куьмек гуй, баладикай гьузур кӀанзава. Амин, я Аллагь. Вирида баладикай. Лагьана, мубарак авуртӀани, за зи патай мубаракзава и гуьзел гатфарин сувар дишегьлийриз виридаз. Чан сагъвал хьана, авай веледрикай рикӀиз регьят хьуй. Ахпа мад вуч лугьуда. Кьилелай иесар, далудихъ галай стхаяр, балаяр, вири сагъ хьана, гьабурукай рикӀиз регьят хьуй. Къе чаз эверна ихьтин столар ахъайнавайбурун чан сагърай, дуьнья ислягь хьуй, шад кӀвалахриз кӀватӀ жедай къарар хьуй. Ма и хъсан гафар инал алай вирида лагьанва. Гьа и гьабур авур гафар инал алай, Аллагьди квез кьабул хьурай. Квез алукьзавай муьжуьд лагьай март сувар мубарак хьурай. Квехъ чандин сагъвал хьурай, я Аллагь. КӀвале берекат бул хьурай. Дуьнья ислягь хьурай, я Аллагь. Чи балайрин кьилел чун, чи итимар, чи папар, дидеяр, вахар, далудихъ галай стхаяр, мукьва-кьилияр вири сагъ-саламатдиз, чун гьа икӀ, я Аллагь, мирный яз, дружный яз яшамиш хьурай чун. Гьуьрметлу дишегьлияр, аялукьзавай муьжуьд лагьай мартдин сувар мубарак хьуй, квехъ чандин сагъвал хьуй, куь кӀвалера бахтар хьуй, куь и суварин, алукьзавай сувариз куь рикӀе авай вири чӀуру фикирар, вири акъатна, вири хъсан кьилин фикирар хьурай, я Аллагь. Гьадахъ тир квез эвелимжи-эвел квехъ хъсан чан сагъвал хьуй, гьамиша чан сагъвал. Ну, гзаф дишегьлийри зегьмет тӀимил сабзу. Вот, особенно вот, фад девирдилай дишегьлияр тирвез кваз кӀанди, сабуру лагьай гафар са гьа девирни хьанвайди. А закондик кьуна хьи, дишегьлийрин зегьмет гзаф я. И сувар са чи хуьре, чи районда, чи Дагъустанда туш, и вири дуьньядин сувар я. Инал и сувар действительно женский праздник лагьана, квез акваз ида гьикьван зурба къимет гузватӀа. ГьакӀ и вахтунда чна гьамишанда дишегьлийриз хъсандиз тербиячияр гьисабзавайди я. Абурун чан сагъ хьуй. Абурун кӀвалер гьамиша шадвилер хьуй, я Аллагь. Мад за гила квез гзаф яргъидалди за квез вуч лугьун. Квез сагъвал, дуьнья ислягь хьуй. Дуьнья ислягь хьун патахъай чна са мисик электрики гьар вичин пай кутуна кӀанда. Гьа кутун патал за квез лагьана, и кутун ятӀа. Къуй вири чӀуру инсанар абур, вири чпи ятӀа, Аллагьди чпи къаву рачна, амма абурун ислягьвилин уьмуьр тухуда, гьакӀ ваз чӀуру чи хуьруьнбур сагърай абур. Гьуьрметлу дишегьлияр, къуй квез алукьзавай сувар мубарак хьуй. Къуй куь чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй. Къуй куь кӀвалера гьамиша шадвилер хьурай. Квез гьамиша суварар хьурай, хъсан гафар лагьана, къуй куь кӀвалера валай гьамиша шадвилер хьуй, сагърай. Гьуьрметлу дишегьлияр, дидеяр, учительницаяр, вахар, рушар, сусар, Чи хуьруьн кьуд пад дагълар я, дагълара къугъун, дагълариз экъечӀун, дагъ-дагъариз гатфарин цуьквер кӀватӀун чи рикӀ алай кар я. Цуьквер яру, лацу, хпи, вили ва маса рангарин гуьлни жеда. Цуьк лагьайла, им дишегьлидиз хас тӀвар я. Беневша, къизилгуьл, фиалка, сирена, роза. Ибур цуькверин тӀварар хьиз дишегьлидини тӀварарни я. И дуьньяда валай багьа жедай туш заз кӀаниди, гъвечӀи чӀавуз хвена бала, зи тӀимил лабарниди, вилай лаяй ширин мецин, ама, диде, зи пара, ви гафар за къене рикӀин, хуьда, диде, виш йисара. Такурай заз пашмандиз вун, нагъв такура ви вилера, азиз диде, гъафилмир зун, валай багьа жеч чилера. Шиир хьиз вакай, диде, чухсагъул за лугьузва ваз, гьамиша вун аваз рикӀе, жуван уьмуьр тухузва за. Диде, за сад жагъане, диде. Гьич югъни дачайдани. Вучиз свас, вуж я? Ихтияр вилерни ава, руш. Вилер вирибуруз авайди, ни руш ава? ОтӀа мягьледа пери сад ава, пери сад ава, руш. КӀвалахар ина я? Заз булахрив яд гудал кӀурд. Я? За гаф гудайди, нерай хъвадай чка кӀанзавайди. Чан руш, вун са динж хьанай чка кьунай, за маса шейни кӀанда чна. Зур жем тухузвайди. Я, вуж жеди вун тухузвайди? Ава мягьледа башка. Я, башка? Башка, баш. Башка лагьай масада гьамиша мани, мани? Мани, чӀугур авайди, ихтияр, спелай авайди. Спелай авайди, кациз авачни? Ихтияр чӀугур авайди. Зур кьецӀа. Вун бес жни. Гьа, вун квада тухудайди кӀанда за. Тухудайди, са тухудайди, я тухудайди. Квадай, я тухудайди. Я? Я, я, стала. Чан алай, ибур зи руш я, устӀарбур кӀватӀун хьанатӀа. Я, алейкум салам, алейкум салам. Гьа, вуч хабарар ава, гьикӀ ава куьн? Саз гьикӀ ава? Аваз вуй кӀан чаз? Вуй кӀан чаз? Саз гьикӀ ава? Аваз саз. Гьа, гьа. Гила гьикӀ ава, хабар? Хабар кӀанз куьн ятӀа? Зи гададиз ви руш куьчеяр фидайла, куьн я фидайла, адаз гзаф бегенмиш ава. И руш? Гьам чаз цалуз кӀанзава. И руш? Ваз и руш ам гьал я чизани? И руш косилка икӀ гьал ийизвай туш, килиг ийизвай туш. Ваз и руш, ваз ада ийизвай кӀвалахар акуртӀа. Агь, да. Мад за са кӀвалах ийизвай туш ман. Ваз ада хъсанвилер, ваз ада ийизвай кӀвалахар акуртӀа, чан Аллагь, гьар къвалалай килигзава. Гьари, гьари, я, я. За гана девять дегиш кӀвалах. Я, зи руш всегда в одном репертуаре. Сад, гьамиша сад. Я? Я. Гила авайбур чӀарарна хъваз, куьруь чӀарарна хъваз. Я, гила авайбур хъваз. Фена чӀарарниз мад. Гила, хъваз, я. Ахпа, гьисаб чӀарарна. Герек авач. Авач, герек авач. Алло? Бад хьи, бад хьи. АкӀанва? Гьина кӀанва, вуч кӀанва? Биябур хьана. Эцигиз тийиз амалар акурла, гьакӀа тийиз амалар. И пуфа амаларни заз иер акунач. Атанмаздини ицинри гардан регьят хьурай. Чизвай ийиз амалар акурла, хьи жузунар ийиз амалар ийиз. И пукваз гила зи хизан чукӀуриз кӀанзава. И кӀвалах за ийидач. Машин, Саида, машин кӀанз хьана кьван. гьикӀ авуш кьван? Муаллимдихъ чир атанвай зун. Я зи чан хва. Шалбуз дагъдал са къван ала, кьуд патахъай яд ава хьиз. Я руш авач чара кхьизва, кьве вилелай инал ава хьиз. ПӀинид тарагъ са жергеда, хтун тарци вуч лугьуда, я руш, зун вун кваз гатайтӀа, ви кьейи диде заз вуч лагьайтӀа. Заз Иран диде вун гурарай аватрай, ви пакун тӀвал цӀуд чкадилай галатрай. Японский теперь, японский теперь. Ша буюр, ша буюр. Алейкум салам. Вад ахцуда, ви жибинда атӀана кваз, вад цӀуд ахцуда. Ма. Гьа, хъуй, нахча. Гьа, стха, гьинал це? Гьинал? Гьинал ша? 16 сантиметров каблуки. АтӀа чи хуьре авайди, куьнни авайди. Я Чубарук. Квез. Чубарук туш. Гьада ихьтин, я руш, Чубарукди хьана вуч хьуй? Ваша маме за минуту готова служить. Я Чубарук, а я вак кичӀе хьана туш. Алло, стха, алло, гьина? Зун кӀвале. Заз кьве са манат жемир, заз 2 манат жезвайди. Хийирар, дуст, хийирар. Амуш жаваб гуда заз, салам гайира. Деда, вун культурный инсан я. Амуш къене заз салам гузвайди. Хийирар, дада. ГьакӀ лагь ман, дустар. Ма, килиг, эвекь накь хьанва. Са кьве румка хьайила, ваз ифин акъатда. Кьвед-кьуд румка хьайитӀа, вун ахварал фида. Деда, заз эрекь герек я, заз аялриз са ам къачуз кӀанзавайди. Ширин. ГьакӀ лагь ман, ингье конфетар, коньяк, шоколад. Ингье ласточка. Ма, вуч кӀанзава къачу. Деда, заз абур герек я, заз маса шей герек. Гьа, ингье, чипсарни ава, фриярни. Чипсарни, фриярни герек я, заз маса шей герек я, мад вуч кӀанзава. Ингье сигаретарни ава, дустар. Вун, эгер им чӀугур хьайитӀа, ви патав инсан ва жанавурни гахдач. Деда, вун, вуч хийир ава? Са хийир вуч ава? Вун ахварал хьуй, деда, ва жанавурри вун кьван ийидач. Накьвадал жанавур кӀватӀ хъсан я. Я бала, мад я шехьзава. Амма тӀа 2 манат, заз 12 манат жезвайди. Чухсагъул, кьилин фимир а, квечди. Ма ваз 10 манат фимир, кӀвализ акъудда. Мад я шехьзава.